Napparsimasut Danmarkimut katsorsartikkiartortut qanigisaminnit najorneqassagunik peqqissartut illuanni najugaqarnerat ukiortaamiit akeqarunnaarpoq. Napparsimasorli napparsimavimmut unittariaqalernerani tamanna qanigisaasumut akisunaarneqaratarsinnaavoq. Nanertungaaqisugut aamma qaatigut nanertuutissinneqaratta taanna annernaraluarpoq oqaaseq. Inuugujoq, januaarip sisamaani Qanorooq isiginnaarluarisi. Uattaaq qujanaq. Inunnik ikiuiniaqatigiiffiup Lions Clubip pilersinneqarneraniit ukiut 100-nngorneranut atatillugu Kalaallit Nunaat avammut nittarsaaneqarpoq. USA-mi immikkoortortaqarfiup nalliuttorsiorneq aallarnerlugu Nuummi meeqqat nunamik sukuluiaasut filmiliarineqarnerat takutinneqarpoq. Aatsaat siullermeerluni filmiliortartunik aaqqissuussamut uagutsinnut aggersitsipput. Tamannalu tulluusimaarutigisorujussuuarput Lions Danmarkip Kalaallit Nunaannut Savalimmiunut Danmarkimullu ilaasup ataqatigiissaarissua Kjarne Jacobsen oqarpoq. Nalliuttorsiornermut atatillugu ikumatitamik ingerlaartussamik Nuummi ikitsisoqarpoq. Kingorna Ilulissanut, Sisimiunut, Savalimmiunut aasarulu juunip arfineq-aappaani Københavnimut apuuttussamik. Qumoortartunik 800 kiilunik Nuummi tillissimasut pineqaatissinneqannginnissaanik neqeroorfigineqarniarlik tillitat inunnut ajoqusiitinnagit. Qallunaat Nunaanni qumoortartulerisartut pisortaat Carsten Nielsen Nuummi politiit qumoortartunik tillitanik ujaaseruttulernerini siunnersuivoq. Taanna isumaqarpoq inunnik amerlasuunik ajoqusiinissaminngarniit tillissimasup nassuernermigut pineqaatissinneqannginnissaanut neqeroorfigineqarnissaa pitsaanerussasoq. Soorlu nunani allani sakkunik tillitanik utertitsinermi utertitsisut pineqaatissinneqannginnissaanik neqeroorfigineqartartut. Tamannali Nuummi politiit akuersaanngilaat. Pinerluuteqarsimasut soorlu tillissimasut imaluunniit tillitanik toqqortaqarsimasut soorunalimi pinerluuteqarsimanerat aallaavigalugu unnerluunneqartussaapput, Nuummi politiini pigaartut pisortaat Brian Thomsen oqarpoq. Disco Line A/S, qujanaq isiginnaaravit, unnussiorluassamaarniarisitorlu.